Kwaba kuhle okuhlangana njalo bathandekayo kulesi sifundo sesithathu kuleli ikota okhuluma lani ngumfundisi Mlilo. Nxusa engilabana bazivese. Salibonani izihlobo ezithandekayo, salamukela kusifundo sethu, salonaleli viki. Sibonga uNkulunkulu osigcinileyo kwaze kwafika sona lesi sikhathi okhulumayo ngoAmos Maforo. Ngiyalibingelela abathandekayo ngegama lika Jesu Kristu ozayo masinyane. Siyabonga ithuba esibalalo ukuthi sifunde isifundo sesikolo seSabbath okhulumayo nguTalent Ncube. Emseni wenkosi njalo zihlobo zikaThixo, siyabonga uNkulunkulu osigcinayo ukubana singene esifundweni esisilethela ulwazi lokuthi uJesu usithanda kanganani lokuthi impilo yethu siyigcine njani ekukholweni. Okhulumayo ngumfundisi Ndebele. Siyacimeza nxa sikhulekayo. Baba wethu, siyabonga ithuba osinika njalo ukuthi ukhulume lathi ngelizwi lakho. Moya engcwele wacishela la mazwi sicela phakathi kwethu. Ababonayo labezwayo lathi esikhulumayo sibanjaniswe nguThixo ekuzweni ukukhuluma kwethu Jesu siyabonga siyakhuleka. Amen. Amen. Siyabonga bathandekayo ukuhlangana njalo kuleli ikota lapho esiqinisa khona ngesifundo esiqhakathekileyo ezimpilweni zethu. Bengakhuthaza ukuthi sisifundeni sindawonye. Ilo lalo azizuzele isipele sakhe. Lesi sifundo sibumbe izimpilo zethu, besakha izimpilo zethu. Akulathembe sesalithola singasazuzisa lesi sifundo. Kodwa leli sikhangele impilo ephakade, ukufa lethemba elizayo. Kanti namhlanje sikhangela ukuzwisisa ngemvelo yomuntu, ukuze sizwisise ngendaba yempilo enaphakade lokufa lethemba. Kuhle sikhangele lesiqa sokuzwisisa kanti yona imvela yomuntu yiphi, umuntu wavela kanjani. Asike sixoxeni ngale ndaba. Kanti vele imvelo yomuntu yiphi na? Singa eBhayibhelini kuyacaca ukubana uNkulunkulu wenzani ukuze umuntu abe khona. IBhayibheli lithi lona uNkulunkulu wadala umuntu ngethuli lomhlabathi wasemphefumulela umphefumulo wokuphila. Umuntu wasesiba ngophilayo. So yiyo imvela yomuntu. Othatha iqinise ngosifundela lelo verse uGenesis 2 verse nga7. UGenesis 2 verse ngelika 7. uJehova uNkulunkulu wambumba umuntu ngothuli lomhlabathi wamphefumulela emakhaleni akhe umphefumulo wokuphila. Yikho umuntu wasesiba umuntu ophilayo. Usethilo kwamaforo ukuthi umuntu wadalwa wabunjwa ngothuli lomhlabathi waba umphefumulo onjani ophilayo. Kulamazwi athanda ukuphikisana. Amazwi athona umuntu akasoze afe avela kuNkulunkulu. Lamazwi alethwa nguSathana athi avela kuNkulunkulu athana uzakufa bese ngwahlanganisa. Ave uNkulunkulu uzakufa. Ave uSathana athini awusoze ufe. Nxa siwakhangela amazwi kuyini esikuzwisisayo ngempilo yomuntu evubana esedlele kongadliwayo engathi ase-Eden. Sizwisisani uqhubeka usiya phambili. Isifundo lesi balaleli lababukeli lathi sila silethe ukuzwe veza thandalazi ukuthi uNkulunkulu angakhuluma kaphikiswa. Umuntu wabunjwa waba khona ngenxa yesono esike sifunde iviki epheleyo. uSathane usefuna ukugcwalisa ukuthi hayi mina ngafika ngathi kalifi. Yikho kusiba lenkolo esezikhona ukuthi umuntu kungani ubunjwe ngeziqa ezimbili eziphilayo. Bathi umuntu nxa efile umdumbu sizawufaka la kube sokungani kulokunye okuphila kuthiwa ngumoya. Kodwa imvelo yomuntu esiyifunda namhlanje ngeyokuthi umuntu ubunjwe ngothuli kwahlanganiswa lo moya kaNkulunkulu okuphila wasesiba ngumphefumulo. Kuqhathisa ukwazi ukuthi amazwi laphikisanayo isitha esifuna ukuthi sigcwalise okungayisikho umlimo okhuluma ukuthi kuzafiwa singawona. Isifundweni njalo sivezelwa ukuthi
it's either umuntu uyathatha uThixo elizwini lakhe kumbe uyathatha uSathani elizwini lakhe. uNkulunkulu wayechilo ukuthi lingadla isihlahla sokwazi okuhle nizakufa lokubi kuGenesis chapter 2 verse 16 to 17 lizakufa. uSathani nxa ebuya kuGenesis chapter 3 uthi kaliye kunjani? aliye kufa. Intshumayelo yakuqala eyamanga eyokuthi umuntu kafi. Namhlanje abantu bayakholwa ukuthi umuntu kanjani? Kafi. So sivezelwa ukuthi uAdam lo Eva balalela ilizwi likaSathani elokuthi nxa lingadla isihlahla kalisoze life. Kakuzange kwabenza bangafi njengoba uSathani wayekhuluma. Kodwa kwabenza bafa njengoba uNkulunkulu wayekhuluma. So kaliweli phansi lomuntu omdala. Kunjalo kakhulu. Uyabona indaba le singayizwisisa njengamaKristu. Yeah. Kuzasincedisa ukubana singesabi abafileyo. Senelise futhi ungalahlekelwa ingcebo ngenxa yabafileyo. Abantu emabandleni ngokutshana kwabo esiKristwini abantu indaba le ayicacanga yiwo. Yikho kumele sizwisise ukuthi kanti umuntu uyikuyini. Kuyini okwenzakalayo. Sekuthintile uncube lapho ukuthi uSathani lokho efuna ukukhavisa, lokho efuna ukufithizela, elethe amacebo esekela amangakha kuqala ukuthi umuntu akayikufa fi. Uthi hayi kwehluke so singakungasikhutha khona pha ukuthi kanti vele umuntu kuyini okwenzakalayo ekufeni. Kuhle kusenze sibe lokho sikholwa kumbe sikhonza abafileyo. So kuqhakathekile ukuthi sizwisise ukuthi umuntu wadalwa njani, kuyini okwenzakalayo mfundisi Mlilo umuntu angafa. Kuyasincedisa ehambeni lethu lokukholwa lokuthi lo osibizileyo simkholwe ngayiphi indlela usibizeleni. Njengalokho isihloko sethu sisithi ukuzwisisa ngemvelo yomuntu. Kulokho esikhuluma ngakho kungancedisa njani umuntu ukuthi azwisise ngokuzwisisa ukuthi wavela ngaphi. Mina nguthokozelele kuMakhubo 139 lapha. uDavid uyakhuluma indlela abunjwe ngayo nguThixo. Kuvele singakwazi ukuthi sabunjwa nguNkulunkulu wasinika impilo. Lemvelo lethu siyabuyela kuye. Angeke sidinge kwenye indawo ngoba ucina sekuverse 14 mina ngabunjwa ngendlela emangalisayo. Athi ngisesini sika mama wangeluka. Umuntu kavelanga ngokudubuka kwelutho kwaphuma umuntu. Kavelanga elomsila ngemicabango yabantu. Uvele ngokucebo likaMlimo. So singabuyela kuye ekudaleni kwakhe asitshela ukuthi ngalinika impilo ngathi lingayenzi lokho la kwenza laqalisa ukufa ngakukhulumayo nguye futhi uzasitshela ukuthi ukuze kufa lokuphele sizayenza njani. Imvelo yomuntu kasibele kuNkulunkulu wayiletha impilo nguye uzasitshela. Ingozi enkulu. Right, before ukubuza ukuthi ingozi yabona ingozi enkulu ebhekane labantu njengoba sizawuveza sisiya phambili ukuthi umuntu angabizazi ukuthi uyikuyini. ukuthi uvela ngaphi. Ingozi enkulu lokuthi uvela ngaphi. Kufana ukuthi angabizazi ukuthi umi ngaphi njengoba fana lo muntu ohlala eZimbabwe. Ohlala eZimbabwe oyingozi kakhulu. Ngumuntu ohlala eZimbabwe kodwa iconstitution yeZimbabwe engayazi. Umuntu lwana uyayenza izinto ecabanga ukuthi uyazivikela kanti uyazilimaza. Ngoba uhlala eZimbabwe kodwa iconstitution kanjani? Kayazi. Nxa engabanjwa amapolisa ku roadblock sehle khipha $20. Uthi uyazivikela kodwa uyazilimaza ngoba iconstitution kanjani? Kayazi. So ingozi enkulu. Abanye abacabanga ukuthi umuntu ngumoya ngicabanga ukuthi bakwenza genuine. Abangakakuzwisisi kuphela ukuthi kathi iqiniso limi ngaphi. Siza kucacada sikuveza ukuthi ukhulule kanjani ukubazazi ukuthi wena angifuna ukuthi ngiphume esifundweni kakhulu. Kodwa ngibona ngani kuqhakathekile ukubana sazi imvelo yethu. Ngoba ungazi imvelo yethu siba ingozi omnye komunye. Kuvamile ukuthi umuntu ezibuza kanti umuntu uyini. Usubone ngani uzibani enxa uthule imali ulani uqhakathekile kulawona njalo ongumnyanga. Kuba ingozi yikho kuletha itribalism kulethe konke okuningi esingakucabanga ama izimo nanamanengi ungazazi. So lesi sifundo siqhakathekile kodwa kwalamhlanje sisikhangela ngemvelo yethu maqondana lokufa. Sizakhangela abathandekayo kusifundo salamhlanje ubana sizancediseka kanjani ukubangula uhlupho olwalethwa ngamazwi athi
alikufa. Wona lamazwi athi alikufa aselethe uhlupho olumangalisayo. Kulezi inkolo sezisaba lemhlabeni wonke jikelele abantu bayabulalana ngenxa yamazwi athi alikufa. Kambe kulula kangakanani kubana ulumbathise amazwi kaNkulunkulu kaSathane uzamana wabophezele kube amazwi sizakubangula konke lokhwana. Okunye sakukhangela ukuthi kambe umphefumulo ungawazi ukuphila uyiwo wodwa ngaphandle komzimba na. Sizakubangula sisiya phambili. Singafumana ngaphi impendulo ebalulekileyo ngesimo somuntu zawuthi sikukhangele sisiya phambili. Leli viki bathandekayo sizakhangela sibili kabanzi ngaso isimo somuntu ekuphileni lasekufeni. Akusifundele uGenesis 1 verse ka24 siye ku verse ka27. Genesis 1 verse 24 kusiya ku27. Njalo uNkulunkulu wathi akuthi umhlaba uveze izidalwa eziphilayo kusiya ngemihlobo yazo. Izinanakazana ezihuquluzela emhlabathini kanye lezinyamazana zeganga. Yilezo kusiya ngemihlobo yazo. La kanye kwabanjalo. 25. uNkulunkulu wenza izinyamazana zeganga kusiya ngemihlobo yazo. Izifuyo kusiya ngemihlobo yazo. Njalo zonke izinanakazana ezihuquluzela emhlabathini kusiya ngemihlobo yazo. Njalo uNkulunkulu wabona ukuthi kwakukuhle. 26. Hayi asibe khonapho. uGenesis 2 verse 7 sesimxoxe kade. Uthi Jehova wathatha uthula omhlabathi wamenza umuntu angithi wasemphefumulela umoya onjani okuphila. Nxa silalele uGenesis 1:24 kusiya ku27 loGenesis 2 iverse ka7 masufunda ngokudalwa komuntu lezinyamazana kungaziphi indlela okuthanda ukuhambelana njalo kungaziphi lapho okwehluka khona na. Sifundani ngesimo somuntu na nxa sesifunde ngale indlela. Okay. uNkulunkulu nxa kuchazwa kundalo kuthiwa umuntu lenyamazana konke wakudala ngothuli emhlabathini. Wakuthatha emhlabathini. So kuyahambelana konke kokubili kulomphefumulo. Kodwa umahluko ubususiba lapha. uNkulunkulu esedala umuntu wasebenzisa izandla zakhe wambumba, wamshepa, wamenza wafana laye. Wasemphefumulela waphila. So umehluko oqhakathekileyo emuntwini lenyamazana. Njalo owesilisa lowesifazana bobabili bonke benziwa ngomfanekiso kaNkulunkulu. Baphelele bayalingana benjalo belemsebenzi ehlukeneyo. Njengoba uNkulunkulu Baba indodana lomoya ingcwele belingana kodwa belemsebenzi enjalo iziqe ezintathu ezilemsebenzi echiyeneyo. So konke khona lokuyasincedisa lokusho ukuthi hayi bomama lincindezelwa vele. uNkulunkulu walidala lilingana loBaba kodwa imisebenzi yenu ichiyene lekaba. So kuzinyamazana labantu yiyo imahluko ekhona lokufana thize okukhona ekudalweni uNkulunkulu. Omunye umahluko ukuthi umuntu wadalwa engcwele njengoNkulunkulu engela sono ele reasoning capacity. Ekwazi ukucabanga lokwenza izinqumo. Lokuzithiba ukuthi abe lomkakho eyi1 lomkakho eyi1 inyamazana ziyayenza ezikufunayo kazila ku limit. Alright. uGenesis 2 verse 19 uyincindezela kanjani le ndaba? Genesis 2 iverse lingelika 19. Manje ke uJehova uNkulunkulu wayesebumbile ngomhlabathi zonke izinyamazana zeganga lazo zonke izinyoni zemoyeni. Waziletha emuntwini ukuthi aziphe amabizo. Kwathi loba yikuthini asibiza ngakho isidalwa esiphilayo kwaba yilona ibizo lazo. Sisiyabonga Dube.
uyizwa esithini ivesi ukuncindezela lokho esesikhulume ngakho already. Kulapho kuveza ukuthi umuntu ulomahluko lenyamazana khonapho ukuthi nina edalwa wanika umfanekiso kaNkulunkulu. Njalo yena wabunjwa ngezandla zikaThixo. uNkulunkulu wayedala okuzamemethekisa. Wayengeke amemeze ethi umuntu. Hayi, wayedala okuzamemethisa isimilo sakhe. Ngoba uzamnikela amandla ukuthi busa phezulu kwento zonke lezi ziphansi kwakho wena umkhulu. So lapha kuthiwa khona eseqeda ukudala uthina ngubolekile ngakunika ingxenye yami akunika inyamazana amabizo. So ibizo lonke olibone lithiwa ngelenyamazana lavela kuAdam enikwa amandla nguThixo. Okutshengisela ukuthi uNkulunkulu wamdala waba phezulu kwezinyamazana wafana noThixo. Asibuyeleni kuGenesis 2:7. Ithi yona iBhayibheli uJehova wathatha uthuli lomhlabathi wamenza umuntu kanjani ngothuli lomhlabathi. Wasemphefumulela umoya wokuphila. Ibala elithi uJehova wasemphefumulela umoya wokuphila. Incazelo yalo yalamabala asitshelani ngomuntu na? Asitshela ngomuntu na? Ikakhulu libala lithi nefashi chaya. Asitshelani? Ngesilungu i-living being. Alright. Umphefumulo ngumuntu ophilayo. Ngihlala ngikukhuluma lokhu ukuthi nxa ufuna ukuzwisisa ukuphila komuntu ungathatha impuphu ifake la. Right. Lamanzi ufake la. Right. Awungeke ukuthi kulesitshwala. Right. Kudinga ukuthi kube lomlilo lozapheka ukuthi kube lesitshwala sidliwe ngayo. uNkulunkulu nangu la ufaka into lezana okunye kula umhlabathi. Umphefumulo wakho nankana ufaka lapha. Akuhlanganisa kokubili sokusiba lo dubo okhulumayo. Alright. Umphefumulo ngumuntu okhulumayo. Kungaphuma okunye lapha usubuyisela indalo emuva eqaleni kwayo. So ngenye indlela nxa kuthiwa umphefumulo sikhuluma ngomuntu ophilayo nguyothiwa ngumphefumulo. Sekhuluma ngani mfundisi likhuluma kunjalo umphefumulo ngikona. Yeah. So I think okunye sikulethelwa lapho uqathekile mfundisi. Osokulethe ukusanganiseka ebantwini. Antu Satan uthe alikufa. Asekwenza na yikuthi yena ethi anti kudaliwe umphefumulo lenhlabathi leyana uthuli lo wahlanganisa bese kuphuma umuntu onjani ophilayo ukubuyisela muva sokuyikufa kufana le light iglobe nxa ulalo ulogetsi nxa kungaxhumananga awula light ngoba wathi le light iphethe lapha. So ukuthi ngile light ikuhlanganisa kokubili akufithizelwe engqondweni zethu balaleli lababukeli ukuthi vele impilo umuntu uyini kuzasisiza ukuthi sizwisise nxa sokufiwa ukuthi kunjani. Emfuna ukufithizela njalo umfundisi Mlilo ngokuthi khona lokho kusemuntwini kuthiwa yikho kufana la senyamazaneni ilomoya wokuphila yenziwe ngenhlabathi. So okusemuntwini akula mahluko yemphasisi esifuna sifa ikhona pha ukuthi kwesisikhathi le mcimbi esiyenzayo umuntu nxa isefile sokubuyiswana kuzasincedisa ukuthi sikubone ukuthi kule ndingeko yini vele ukuthi sibuyise izinyamazana esilazo nxa siyabuyisana. Siyabonga ekakhona le ndawo etsho ingikhona sizayicacada sisiya phambili. Kodwa esifuna sekuzwise kathesi ingwelo ukuthi kanti umphefumulo oyini sesewuchasisile ukuthi umphefumulo yimi. Kanti abantu babethi bebona isalukazi sithwele amasaka sesehawula sesihamba singahambi kalula sichaphanzeme emgwaqweni uma umuntu ecikizekile egula babethina abantu wazi wahawula umphefumulo. Kunjani kuvamile siyavuma ukuthi umuntu umphefumulo ngasho ukuthi umuntu ulomuntu ngaphakathi umqondo hayi selikwenza ukuthi ngiye kukho umqondo ngiyakuthanda indlela elibeka ngayo mina umqondo eliubisayo ukuthi kulabantu abacabanga ukuthi utalent kayisuye umzimba lo moya wokuphila kodwa kulomoya ongutalent ophila phakathi kwegabha leli othi ngafa uzaba lamandla amakhulu uyebuya suncedisa ngamandla amakhulu. Kukanti ke uJesu yikho uJesu wathi wayi-address indaba le esabuya esahamba lapha emhlabeni wafica uLazarus esefile
Wawungaso mistake ukuthi abuye ngemva kwesikhathi. Yeah. Umoya usuphumile emzimbeni kaAdam esidumbini sika Adam manje sika Lazarus. uLazarus esefile. Allo. So uJesu nxa ebuya uthi ngifuna ukulidemonstratela umbuyiso engizawenza nxa sengibuya okwesibili. Ongumbuyiso weBhayibheli. Yeah. Ukuthi umoya wokuphila okade usuphumile esidumbini sika Adam kawubuyele emzimbeni. Right. Bambone uAdam badle uLazarus badle naye. Bakhulume la bayenze konke la. Yiwo umbuyiso ozayenziwa nguJesu esebuya okwesibili. Abafileyo befela kuye. Bazi umoya wokuphila uza kubuyela. Babe sebeguqula imizimba siye ekhaya ezulwini. So kusipha ukukhululeka okukhulu. Kakhulu. Siyabonga ngithemba indaba yokuthi umuntu uyini, umuntu ngumphefumulo iyacaca iyazwisiseka. Nxa sifunda uHezekiya ngo-18 verse ka4 leka20 isikhuluma kathesi ngalo umphefumulo ukuthi nxa umphefumulo usona ngidla umphefumulo yona ngithi akusifundele uHezekiya ngo-18 verse ka4 leka20 ubuye usifundele futhi uMateyu 10 verse ka28. Ngifunda Ezekiel 18 verse 4 ngelika 4 leka 20 ngoba yonke imiphefumulo ephilayo ngeyami uyise kanye lendodana bobabili ngokufanayo ngabami umphefumulo onayo yiwo ozakufa. Bamba khonapho yana kuMateyu 10 verse ka 28. Mateyu 10 verse lingelika 28 ithi yona lapha kuBhayibheli lesindebele. Mateyu 10 verse 1 28. Yes. Lingabesabi labo ababulala umzimba kodwa bengeke babulale umphefumulo. Kodwa yesabani lo ongabhubhisa kokubili umphefumulo lomzimba esihogweni. Amavesi la asincedisa njani ukuzwisisa ngesimo somphefumulo? Andisithethe na umuntu ngumphefumulo. Ngatshintsha yabela ngathi umuntu ngithi umphefumulo kodwa ngikhuluma bani ngomuntu. Aletha usabani ke la amavesi. Mina ngithathekiswe nguHezekiya. Alright. Uqale ngokuthi umphefumulo onayo yozabhubha. Abe sithi ubaba. So umphefumulo nguyubaba, nguyumntwana, umuntu ophilayo. So ngenye indlela nxa esithi umphefumulo onayo uzakufa, uthi umuntu owonayo, umuntu ongalali nguyozakufa. Ngicela abalaleli lababukeli singasanganiseki umuntu masisize. Esikufundiswayo ngumhlaba ukuthi umphefumulo ngenye into laphana umuntu angafa selaphana hayi. Okuthiwa ngumphefumulo ngumuntu okhulumayo. Ngingaphila ngingala Jesu ngingumphefumulo owonayo yimi ukuthi ngizabhubha Jesu nxa esiza kodwa ngaphila ngilo Jesu ngiyalala nxa ngisifa kulovuka kusasa. Ingale bamba umlomo iversion ayibalile awuyiphinde ufuna ubala la iversion sizwe ukuthi zihamba sithini uHezekiya 18 yes kahle ngiyiphinde Ezekiel 18 iverse lingelika 4 ithi yona ngoba yonke imiphefumulo ephilayo ngeyami uyise kanye lendodana bobabili ngokufanayo ngabami. Le iversion esindebele la ithi yona konke ukuphila ngokwami ukuphila kukayise kanye lokuphila komntwana kungokwami lo muntu onayo uzakufa. Andawonti yes ngisekela lokho ade ukutsho usafuna ukukhuluma. Yebo indaba yomphefumulo indlela uSathane asirobha ngayo ukufunda kwehlukanise nizayo lokho ngibuyela ekuqaleni ulokho efuna ukudefend amanga kanjani akhulumayo ekuqaleni ukuthi awuyikufa ngempela ayikufa fi yikho lapha sivezelwa la ukuthi umphefumulo onayo umuntu lo inyamazana ukukumbukufa ukufa kwenyamazana lokufa komuntu kunjani konke kuyafanana ungabala umchumayele ngo3 verse ngo19 uthi konke kunjani kuyakufa kuyakufanana kodwa emphasis esilayo ngiyokuthi
umuntu kanti vele kuyini ukuthi khona lokho kuthiwa ngumphefumulo yikho umuntu ukwachasiso kancane ukuthi akulanto ukuthi kungene ebhokisini okuthile okumakodwa lapha lokuthile okuyakusuka kuyenga singakuzwisisa khona lokho kuzasincedisa empilweni yethu yokukhona yikho kuvuke iphele sathi siqala balaleli kusendlala yesifundo sonke sakhunjuzwa ukuthi ezinye izifundo zavela kuma-Greek ngale awathi umzimba lo hayi libhokisi nje ligcina umuntu munye umuntu lihlukuluze kwenze konke lokhana siyabonga lokho okutshoyo akusifundele uverse ka-19 sincindezela lokho akutsho umtshumayeli 3 verse 19 to 20 isichasela njani ngesimo somuntu lesezinyamazana ekufeni na umtshumayeli 3 verse ngelika 19 to 20 thiyona isiphetho somuntu siyafana lesezinyamazana isiphetho sinye sibalindele bonke njengoba lokhu kuyafa kanjalo lokunye kuyafa kodwa kokubili kulomphefumulo munye umuntu kangcono kokubili kulani kulomphefumulo munye umuntu kangcono kulenyamazana wonke kuyize konke kuyandawo yinye konke kuvela othulini yikho konke kubuyela othulini kuyabuyela lapha bafundisi wami iBhayibheli lithele yona iversion yakho le impilo ivela kuNkulunkulu lapha uyakhuluma ukuthi konke kunye kwanikwa impilo nguNkulunkulu yes ukuzinyamazana bekhona igcinwe nguNkulunkulu nguyenika impilo lo muntu nxa sokubuya ukufa umnikazi wempilo nguyocina omile ukuthi apompe so umuntu kasekho ngoba vele uphila ngenxa yokuthi uvunyelwe mina ngihlala ngibatshela abazali ukuthi nxa kuyukuthi umuntu uyazogcina abantwana ngikhali buyisa izinja zonke zafayo zenu lenkukhu labo mangwe ngoba lakho kuphila njengomuntu lo ngenye indlela indaba yombuyiso esiyenzayo asocebo likaNkulunkulu ngusathana ozama ukuthi silethe into engekho siyabe sidinga amadimoni akhe ukuzophazamisa izimuli sithi ziyagcinakala umuntu mkasisize balalela bonke uyabona Dube lokho okutshoyo kungwesa uvesi lele lapha ethana akubambe khonapho ithe konke lomphefumulo njani ufana naye so nxa somele ubuyise akusamela ngokhethi bese sithele lembuso yezenkomo so ngiyananzelela lapho ukuthi kulabanye ababuyisayo abakwenza ngomoya la ngeqiniso bakhona sibili abakhonza amadlozi bekhonza uNkulunkulu through amadlozi ngomoya la ngeqiniso kuphela kabakezwa iqiniso leli ngenxa yokuthi bebekwenza lokhu besemadlozini bekwenza ngomoya la ngeqiniso nxa besizwa iqiniso leBhayibheli kabasoze badefend imkhuba kodwa bazayamukela iqiniso esilichayayo libe selibenza ukuthi bakhululeke ngiyangaphi ngiyalapha ekuthini sesi-establishile ukuthi umuntu kasomoya umuntu ngumzimba ohlangene lomoya wokuphila njalo umzimba ohlangene lomoya wokuphila ungabizwa ngokuthiwa ngumphefumulo sesiku-establishile lokho number 2 esifisa ukuthi sikuzwisise kulembuyiso eyenzakalayo anti sikhuluma ngenyamazana lana lo muntu ukuthi uphefumula umoya njani munye kasithi leyi yinyamazana iyaphila ilomoya wokuphila sibe sesithi lo ngubabamkhulu usefile samngcwaba ubabamkhulu nxa sesimbuyisa ngokuthi idefinition yethu iyabe ilokhe icentered ukuthina umuntu ngumoya simbuyisa enyamazaneni elokhe ilomoya wayo moya bani esiubuyisa sisithi ngubabamkhulu ongumoya enyamazaneni elokhe ilomoya wayo seyinyamazana live number 1 le nyamazana silemimoya emibili uyakubona phela ukuthi kuyabe songasabalance mandebele kuyabe ngasabalance okwesibili moya bani esiubuyisa sisithi ngubabamkhulu siubuyisela enyamazaneni phela okaNkulunkulu ubuyehlukanisile phakathi komuntu lani lenyamazana lo ngumoya bani esiubuyisayo sisithi ngubabamkhulu kodwa siubuyisela enyamazaneni
Hallo imbuzo engiyibuzayo edinga ukuthi siziphendule singaboni ngani siyaqilwa kodwa sifuna ukukhuluma la kakuthesi wesi3 abadala ngiphume enyamazaneni kancane anti liyake lizwe ngabantu abalabadala umuntu olabadala kuthiwa ulani ulezinyoka anti liyake likuzwe owaqala ukungena enyokeni kuGenesis chapter 3 mbani nguSathane so umuntu olabadala kuthiwa ulezinyoka ungabuza genuinely sengike ngahlangana labo abantu abalabadala abanye bayakutshela ukuthi lokhu kanisakufuni umuntu olabadala kuthiwa ulezinyoka umuntu olabadala abanye kabadli inyama yani yemvu eBhayibhelini imvimele ubani uJesu Kristu so ngezindlela inature layo iyasitshela ukuthi siphakathi kwe-great controversy ukuthi sikhethe okuhle kumbe okubi kodwa lokhu sikwenza ngothando sithi kayisikuthi silwa lamadlozi nxa ubona ingane yakubhenefit uyaqhubeka uwayenza kodwa nxa ubona uJesu ekubhenefit ukuthi ukhululeke uyamthatha uJesu then siphile ngomusa nangothando siyabonga ngencazelo evezayo ukuthi umuntu lenyamazana okwavile emhlabathini ngokudalwa kwakho kwazumo ofana kuNkulunkulu kunye now kanti uNkulunkulu uyakaziphikise yini uAdam wathi ungadla isihlahla leso kwazo okulungile lokubi uzakufa amazwi afana nayo siyawathola futhi kuHezekiya ngo18 verse ka4 ukuthi umphefumulo wonke ona uzanjani uzakufa siyathola lawo nxa umphefumulo ungaphila kwesinye isigaba sindawonye ungaphila kwesinye isigaba sempilo lingaphinda lisebenze yini ibale lithi umuntu uyafa na hayi yabe lingasasebenzi yikho sithe yiwamangalana alokho efuna kunjani ukwadefenda uyabona indaba yokufa le singakulandelela okuzinkolo kwakhona ngendlela okubuya ngayo bese kusho ukuthi umuntu lo angafa usesuka anti sike sakuthinta last week abanye ukuthi uyaphuma ikakhulu inkolo yeBuddhism umoya sokuthiwa uyasuka uyengena edonkini suka edonkini uyengena kwenye inyamazana lokho kubhodi incarnation leya sokuphikisana lecebo likaNkulunkulu esikufundiswa lilizwe likaNkulunkulu so balaleli kuqhakathekile ukuthi silandele khona lokhu esikutsheliweyo sakuxwayiswa kuyasincedisa ngoba uSathane akadinwa vele uyabe lokho eda okuthile ukuthi kuyini okwenzakalayo ngengeze lokho umphefumulo nxa kuqiniswa lapho ukuthi uyafa ngoba uNkulunkulu uyatsho ukuthi mzwana liyakudlala liyakufa uSathane abuyethi hayi alikufa ini impela esesimele sikuthatha it's either ulalela uNkulunkulu kumbe ulalela ubani uSathane sithatha kuphi balaleli ehambweni lethu okule sense vele yikuphi ungakunanzelela konke lokho okunye lokho vele kuyasanganisa ingqondo ugcina ungasazi ukuthi kanti sisuka ngapi siyanga abantu abaningi mfundisi Mlilo babanjiwe yindaba yokufa akuqedisiswa ukuthi kuyini abantu bethukile abantu bafuna ukukhululwa right ufuna imvelo yoluntu ilento okuthiwa yikukhava i-guilty conscience oyabulayo imvelo yomuntu okwenza abanengi sizame ukuprotecta kangaka umuntu osefile ukuthi siyabe singenzanga lutho ephila so uyabukwazi ukuthi uthe ephila kawuzange uyenze lutho umthengele lutho umncedise esaphila so suzama ukukwenza esefile ukwenzela ukuthi uvale igodi elisenhlizweni yakho umama uthe ephila engumuntu opheleleyo anti sikhuluma imvelo yomuntu awuzange kumthengela ichukela awuzange umthengela ingubo awuzange kumthengeleni njengoba abaningi behlala bebalisa esefile usuzama ukuvala igodi elikhona that's why even nxa ubona lemkhuba yethu ngiyokusicila ingqondo kodwa thina sikwazi ukuthi asikho kuko nxa umuntu sefile sithwele ibhokisi lapha mina ngilindebele angikhulumi against inkolo engingayaziyo bekusenziwa izinto lokhu lapho bengihlala khona esigabeni sakhona ngikubona so ayisikho ukuthi ngithi ngilwa lakho ngithi nxa ubona mhlobo omthandekayo uthathe ngomusa ukuthi sizama ukuthi sonke siphume uyalibamba umuntu ibhokisi
eqila ingqondo ethela ibambile uzokuthiwa mphumuzeni ayisikho ukuthi umuntu lo nguyophumula ababambileyo yibo abaphumula so ingqondo iyabe iqilekile ngedefinition yezinto esiziphileyo basingabuyela siyenanzele umuntu okumele alunge aphumule nguyena lo yabe siyabonga kakhulu bathandekayo sesizwile ngemvelo yomuntu anti siyavumelana sonke imvelo yomuntu wavela othulini lezinyama zavela ngapha othulini sesizwile ukuthi umuntu ungumphefumulo sakuvumelana lokho sesizwe ukuthi umuntu ongumphefumulo uyona umphefumulo njani uyona nxa umphefumulo ongumuntu esona kanti vele yona lowo moya womuntu umphefumulo womuntu uyakufa futhi angithi nxa usifa lowo moya uyangaphi kambe uyazulazula yini usemoyeni akusifundele umtshumayelo ngo-12 verse ka-1 kusiya ku-7 umtshumayelo ngo-12 ivesi ngelika-1 kusiya ku-7 ngizafunda ngesiqubu. Khumbula umdali wakho ngezinsuku zobutsha bakho. Kungakafiki izinsuku zokuhlupheka njalo usondele leminyaka lapho ozakuthi angizuzi kuthokoza kuzo. Mandulo kokuba ilanga lokukhanya kanye lenyanga lezinkanyezi kufiphale. Lamayezi achitheke ngemva kwezulu lapho abalindi bendlu bezathuthumela. Amadoda aqinileyo akhokhobe labacholi bachiye umsebenzi ngoba sebeba lutshwana. Uthi labalunguzayo ngamawindi sebebona lufifi. Lapho iminyango ephumela emgwaqweni isivaliwe lomsindo wokuchola usufiphala. Lapho abantu besethuswa yikukhala kwenyoni lezingoma zazo zincipha. Lapho abantu sebesesaba izindawo eziphakemeyo lezingozi emigwaqweni. Lapho isihlahla se-alimandi sesiqhakaza lentethe sihamba ngokuzihudula. Verse ngelika-7 ukuthi umhlabathi ubuyele emhlabathini lapho owavela khona lo mphefumulo ubuyele kuNkulunkulu onguye owawuphayo. Asikasuka uGenesis 2:7 ukuthi uJehova wathatha uthula umhlabathi wamenza umuntu. Kule ivesi umtshumayelo ngo-12 ikakhulu ivesi ka-7 ethi lapha umuntu esifa uyabuyela ngaphi emhlabathini umoya ubuyele njani kulowa lezi ndinyana zozibili zingasisiza njani ukuzwisisa ngesimo somphefumulo umphefumulo wona wenza njani uzakufa njalo zingasisiza njani ukuzwisisa ngesimo somuntu ekufeni kwakhe uyangaphi umphefumulo uyazulazula sesike sani siyakubalisa asike sikunabe kuleyo ndaba kancinyane. Umphefumulo ngibona uverse 7 ukulethe kwacaca uthi uyabuyela kuNkulunkulu lo kanjani owawuphayo. Ukuthi asifuna sichasise ukuthi kuchiwoni ngokuthi kuyabuyela ngoba kuverse yona le abanengi balahlekile ngokuthi bacabanga ukuthi imphefumulo emibi emihle yonke kuNkulunkulu iyadumi kumbe iyaphila thize kuNkulunkulu. Zwana mhlobo wami uthandekayo sizaletha umzekeliso ofana lamagetsi vele inkulumo yethu nxa umuntu esefile sithi kasekho sitsho njalo akasekho umuntu akinto ezithi kuyafana even amagetsi nxa ngeke ukuthi amagetsi awekho angithi be nxa sithi awekho ayenga asebuyele Kariba yena asebuyele wangeni. So indaba echiyo nxa kuthiwa amagetsi kasekho asemile ngesikhiwa ukuflowa ebuya emzini wakho. Nxa sithi umphefumulo awusekho kumbe usubuyele kumnikazi usumile umphefumulo nothi umphefumulo umoya wokuphila usumile ukuza kuwe. Zwana ngesikhathi seCovid sike sakunanzelela abantu besifa belezigxingi ze-oxygen. Umphefumulo kumbe umoya wokuphila aso oxygen umoya osuka kuNkulunkulu uyawumisa angakunikeza angakunikeza kwathinta ngolaza umnikazi wempilo angafika nguyonikezayo impilo. So singakuzwisisa ngayo nale indlela ukuthi kuyabuyela kuNkulunkulu akuthi ukuthi kugciniwe kwenye indawo uNkulunkulu uyimpilo angithi phela angasuka kuwe kumbe asuse kuwe akusela mpilo nguye umnikazi njengamagetsi ukuthi asemile ukuza emzini wakho. Uthe ebala laphana umchumayeli
ngibone landisa ukudala komuntu ephila kuze kufike kufeni ngendlela impilo yethu isinika isigaba ngenxa yesono esangenayo ngoba ulandisa ukuthi umkhumbule usesemutsha ngoba uzaguga ngemva kokuguga uzakufa kuze kubuyele emhlabathini umphefumulo kuyonika usitshengisa indlela ukuthi impilo yomuntu isilinganisiwe ngenxa yesono so uNkulunkulu lethu umphefumulo kakhuluma ukuthi ngahamba ngawo applyela ngaphi ngabe ngudonsa kodwa yena uyimpilo wafaka umoya wokuphila umuntu oba ngumuntu ophila waba ngumphefumulo so nxa kungafiki isikhathi sokufa uNkulunkulu usevumile ukuthi kuphuma amandla okuphila kuwe kayisikuthi nemigodle ukuthi abaAfrika ngiyafaka lapha imoya yabo abeAsia hayi yena ngwakho uyikuphila yikho kwakho umuntu efika lapha kuLazaro wafika eyikuphila wathi wena vuka ngoba nguye okunikayo so kasifundeni ukuthi ukuma ngokuphila okuza okuvela kuNkulunkulu kungena ukufa kithi ngenxa yesono uNkulunkulu ufuna ukuveza ukuthi umoya ubuyela kuNkulunkulu ngoba vele nguyonikayo enguye futhi alomoya ukuphila ayisikuthi kule mgodla egcina imoya yethu hathi nxa silokhoza sikhangela lokho elikhuluma ngakho Psalm 104 verse lika 29 lithi lapho ufihla ubuso bakho ziyakhathazeka nxa ususa umoya wazo ziyafa zibuyele othulini ezavela kulo nxa ususa ini umoya ake ngithi lokho sivame ukuthi ukufa ingxenye yempilo kungani lokhu kungaqondanga ukufa kwahlukene lokuphila kuyaphikisana yisitha sokuphila yini kambe ukufa ungaba yingxenye yokuphila hayi makhumbula thina uNkulunkulu umuntu wadalelwa ukuphila ingunaphakade ukufa ngesikhiwa bathi intruder mangena njalo kuzile kwafohla kwangena yikho ngaya kuKorinto wokuqala ngo15 verse ngo26 uthi isitha sokugcina esiyakunqotshwa yikuyini bayikufa zwanini balaleli singakuthathi sikujwayele ukufa ayisongxenye yempilo yethu kuzile yikho sikhala yikho kungajwayeleki loba kungenzakala everyday asikujwayele uJehova wathi sesonile sifundile last week kwakuya lecebo ukuthi akususe njani aqedelane lakho njani yikho indodana yomuntu yabuya yalenga yasifela ukuze thina sibe lani lempilo lokholwayo athole ukuphila okunaphakade singakujwayeli ukufa uyazi ngiyathatheka nxa umaforo ekhuluma so iyathathekisa indaba yesimo somuntu kutsho ukuthi as long uJesu engabuyanga umuntu uyafa lokho liqiniso lo umuntu uyafa as long uJesu engakabuyi loba ukholwa loba kawukholwa uzakufa and uThixo ulenhlakanipho enkulu uzananzelela ukuthi wonke umuntu ophila emhlabeni kulezinto lezi angazaziyo ukuthi uyafa nini uyabulawa yikuyini lokuthi uyafela ngaphi khonokho kokuthathu umuntu kakwazi and kwenza ukuthi sibone ukuthi thina elethu ilihlo singabantu sinje sesingene esonweni sivele sifiphele kasila mcabango odlulela ngangale kokufa as long ngisaphila nginje ngilimited to impilo engiyiphila uzathola ukuthi into leyi esikhuluma ngayo abantu abaningi namhlanje bakhelesi ngenxa yokuthi bakholwa ukuthi izimuli bazazigcina sebefile abakithi umuntu yabe kade ebuya edakiwe enathe wabhidla imali yonke ayiholileyo wabuya waqeda wabuya wabuza umkakhe isichebo singaphi umphekela inyama yini wadimanda inyama kade engabuyanga layo edakiwe ephila esefile abantu babe le hope yokuthi umuntu oyehlule ukuba gcina ephila othi ngihle ngibambe uzabafida inyama ngihle ngibambe khonapho wenza ukuthi uyichaze ususeya phambili yes wenza ukuthi singalahleki esikhamba ngakho sesizwisile ukuthi umuntu ungumphefumulo ophilayo umphefumulo wona uza njani uza kufa umphefumulo uyanjani
uyabuyela kumnikazi ufeni. Umoya wokuphila. Kanti abafileyo bona kuyini abakwazi akusifundele uNtshumeli ngilandela indaba yakho usuyadimanda lezi zinto ke. uNtshumeli ngu9 verse ka5 leka 10. uMtshumeli ngu9 ivesi ngelika 5. Yeah. Ngoba abaphilayo bayakwazi ukuthi bazakufa. Right. Kodwa abafileyo kabazi lutho. Yes. Abaselawo omunye umvuzo ngitsho lokukhumbula ngabo kuyaphi. Ngizabala lo mahubo 115 ivesi lika 17 ithona abafileyo kabayidumisi inkosi ngakho lo yedwa wabo abehlela elizweni labafileyo oyidumisayo. Yes. Kambe khona kulelizwe labafile iBhayibheli lapha zama ukuveza ukuthi ingqondo yethu ukuthi usigcinele khona ngapho lina bangapho ngokwethu bazalwane. Nxa iBhayibheli ithi abafile abazi lutho. Sithi siqalisa lapha wathi maforo asikholeni ilizwi likaMlimi waphinda wathi kumbuzikhethele nokukholwa kodwa ke ukwazi ukuthi kodwa kumkhetha isikho. iBhayibheli ithi ofile kasazi lutho. Ukuthi kubuye umuntu wakhuluma ephakathi kwembuzi wakhuluma inkomo kayisuye umuntu lowana isitha sikaMlimi esibuya njengesangena enyokeni sakhuluma phakathi kwenyoka ngoba iBhayibheli ithi kasazi lutho kuthiwa kakho oyengcwabeni odumisa uNkulunkulu. Ungakela ukhetha Jesu kathi usaphila kunje umkhonze ungacanga uzambona ngaso file uJesu ukhonzwa usaphila umkhethe ungalala igama lakho libhalwe ebhukwini lokuphila uza kuvusa Jesu ngasesisa. Dube into eletha ile kade lethwa ngcube. Hayi isihlobo esithandekayo asenzeni kuhle sisaphila. Sikhulumisaneni kuhle sixolisaneni kuhle. Ngeke ngabona abanye khona apha emangcwabeni wespark ngizidlulela. Uyabubona ukuthi abantu lawo kukhona okwenzakalayo. Bekhuluma lengcwaba mbona bekuzoxoliswa thize. Abantu laba bekhanya basuka khona apha eMzansi sebezoxolisa ngiyekuthini nxa kumele kuxoliswa sixoliseni kade into sanjani kuthiwa inzondo yakhe uthando lwakhe kasela sabeli ngithi abanjani kwabaphila so abafileyo kabazi lutho ngeke ngakuthinta ukuthi esintwini sithi kasekho kanti uba khona njani umuntu ongasekho sixoxa njani lo muntu ongekhoyo simphawulela njani so yikho utsho ukuthena yikho yathi emangcwabeni uyathola umuntu ezibhala incwadi ebhalela umuntu nasamnika ukuthi ayibale uyeseyibala futhi ungoyibhalileyo le ngxoxo sibalazo la kuma adverts lapha kuma classified kuma newspaper esikubhalayo konke lokho hayi siyabhalelana thina ithe sibalayo lwakasezwe lokunye okubhalwa ku tombstone akusasizi lwana muntu akakwazi lokuthi uyamthanda nxa ungazange ukuveza le twin one osuyithengile leyana idliwa ngumuhlwa asenzeni izihlobo ezithande sisaphila singadefendi singarojwa ngusathana mangalana ukuthi kafanga impela uyakufuna lokho uyalokho asebenza siqale isifundo sethu kwathwana na amanga aqalisa engadini se-Edeni akazange aphelele engadini se-Edeni alokho enjani lokho ye angena la kuma Christ umfundisi wami ama Christ aphethe ilizwe silifundayo leBhayibheli uzobethi awuhambe kuhle uphumule rest in peace bakhuluma labafundisi balekhola uqonda hayi uSathane bakithi sengenele ngendlela umlimi kasisize balaleli lababukethi sifunda ukuthi ilizwi lithe kasazi lutho ungakhulumi lo muntu osefile ngoba kakuzwa kanti nxa uvela ufuna ukuyakwakha indlu usifa uMahubo 146 verse lika 4 uthini lapho esesifa uyabuyela emhlabathini la ngalolo suku amacebo akhe ayaphela ngoba nawe waqeda ukwakha indlu yakhe sefile ngubani yazi okuthintayo yazi okunye sikwenze kucaca xa kungabe siyakhuluma labafile asikwazini lokho sikhuluma lo Sathane kayisibo abafileyo hayi kasizo sihlobo zethu sikhuluma ingilosi zika Sathane uSathane uqobo nxa kuyabe sikhuluma labafi so asiqapheleni sikubalekile khona lo ungibuyisela kule ndawo evikeli phelileyo lelani iviki leli phelo milena selashuwa labe sathinta khona ukuthi wagwegwa ingxenye yesithathu ezingilosi ezizwe ezenza imiqa lemininingwa yonke umKristu kumele ayamkele njani imfundo yokufa esithola eBhayibhelini na njalo kusibalula kangaka emKristwini kuyini ukufa na ohlakaniphileyo uyibeka ngapi impilo yakhe
esaphila kathi sike sakuthinta kakhulu. ngicela siqinisele Mina ngikhathazwa ikhona ukuthi uJesu ucacile wathi ngiyindlela lokuphila. Uthi ngiluvuko njalo. So umKristu ithemba lakhe ulibeka kuJesu ngoba nguyothembisa ukuthi ukufa yikulala. Yikho ukuthi sinothi lingamangali ngabaleleyo lapha. Yikulala. So nxa balaleli lababukeli singamaKristu singesabu ukufa siyalala akulo wathi siyalala ukuthi sasiye kufa. Batsalilale. Silokho khona ukuthi siyavuka ngathi xevumile ekseni futhi sivuke ngokuvumile. So kumKristu lithemba lokhana ukuthi umuntu angafa uye gehena ayebhebhe ayekutsho kungapheli umbuye epurgatory imfundiso kaSathani eyamanga ona lana maKristu uJesu uthi nxa sisifa siyalala silele uvuko yikho evusa uLazarus kasangathi jitike ezulwini wathi vuka ngabo esezulwini yathi jitika kodwa wamvuza phansi ngoba wayelokhu esengcwabeni so file kakho sezulwini kathesi siyalala silele usuku lovuka uJesu sebuye. Siyabonga abathandekayo akungifundela uGenesis 25 verse ka8 usethinte ngokuthena abantu bathena kaphumule ngokuthula. Genesis 25 verse ka8 verse ka8 yes ithi yona yikho uAbrahama wacitsha umphefumulo wafa eseluphele eselixhegu elileminyaka eminingi wambelwa labakibo. Wambelwa labakibo. Ungakhangela lo 2 Samuel 7 verse ka12 layo futhi ilombiko ofananayo ukuthi wabuthelwa kwabanjani kwabakibo. Limibhalo yengezani ngokuzwisisa kwakho ngendaba yokufa ubuthelwa kanjani kwabakibo. Ngangezwa umyethana usengele isibalweni esimnyama uzusibike kwabakithi okhokho bani kungakuthi into efana nayo yini lokho. Okay hachi okukutshoyo yikuthi silabadala abazali bethu Abraham abahambe phambi kwethu so okwenzakalayo baphilile phambi kwethu bafa ngabakithi nxa nisiyangcwatshwa akukubi ukuthi kithi ngengcwatshwa emangcwabeni akithi ingcwatshwa labakithi khona pha akutsho ukuthi siyaxoxa sikhona laphana silembiko esitholayo uthintile lapha umfowethu talent ubana wehlulekile ukugcina usaphila uzagcina njani usufile soqhathe ukuthi sikuzwisise inkulumo elapha yikuthi silandela laba lathi silele ngendlela njani anti besiphila sinje abazali bakaAbraham akulaba menzela khona sebefile waqhubeka impilo so laye wathi sifa la yakula akwenzela abantu bakhe oyisaka esefile wahamba wayembelwa labakibo walala bonke laba balindele usuku lovuko kwakuthinta umfundisi uDubela akula muntu wakwaba le stress ukuthi ubabulele eseleli ukuthi sibe le stress khathazeke umuntu uthi se bedroom yakho le kunjalo njengamakholwa nxa besifa abathandwa bethu akumelanga usikhathaze ngoba siyazi ukuthi kulani kulovuko. So okubuthela kwabakini ngizwa sengani sikhuluma ukuthi kufana nomthandazo ukuthi madoda mhlazana inkosi ivukayo umngani wami ngona ethe vuka sesihlangane khona lapho kwabeduzane kayise ukuthi sizabe sikwejisa sikhona phana njengalokhu uJosepha wafela eGibhithe wathi demfaka kithi amathambo ami ufuna ayengcwatshwa labakithi hathi ukuthi yena leli dlozo mbekuyini kodwa ngumcabango ukuthi nxa sekuvukwayo kamfumana ngevuka la khatshana labanye bakithi ngaleso sikhathi kazi lutho yikho sikubona la nxa kuthiwa kwabakini lapha ngiyakizwe inkulumo enye nje ukuthi hayi thina kwenza singathuthi lapha kuyazama uhulumende ukuthuthisa abantu kwenye indawo kodwa sishiya amangcwaba abantu bakithi yala ingqondo nje ukuthi sifuna ukungcwaba labantu bakithi kodwa asiphili sengcwabeni vele nxa iBhayibheli sisilifundile ukuthi ofile kazi lutho bathandekayo kanti pho siyabe sifuna ukuphila siphama leBhayibheli njani lapha kwasho ukuthi wayesiyangcwatshwa kuphela okungcwatshwe khona abakibo ngoba la waphila laba badlula ungaya kumakhosi lapha esibili ngo22 verse ngeli ka40 ithi lo Ahabi la walala wayangcwatshwa laba uyise uAziya indodakazi yakhe yathatha umbuso
so umuntu wayesithi angafa ayengcwatshela emangcwabeni abantu bakibo kodwa kula mpilo ngamangcwaba nje salokhu kula mangcwaba namhlanje abalungileyo laba makhosi ayelungile lama bonke babengcwatshwa yikho indaba yethinte kaJoseph akula la simanga wani uJoseph abewathwela ukuthi esenziwa nguJoseph hayi wayethwele bayamngcwaba la engale so singimele sikuzwisise ake licabange nje ngokuthi ngabe abafileyo balempilo njalo besenelisa ukubona ukuthi siphila njani emhlabeni babone ukuhlupheka esingena kukho pho kungani iqiniso lokuthi abafileyo balele kufanele kube lenduduzo kwabaphilayo na okwazi ukuthi hayi ofileyo kasakuboni angithi sithi umuntu esehlupheka kakhulu ngawubani usaphile bengakhale kwencane sikubona kuyinduduzo khonokho kuyabe kuyikuphumula mfundisi wami ngoba umhlaba luyahlukuluza kakhulu kodwa nxa singathina umuntu ofileyo uyabona ngife inkosi zamasala ethathele inotho yonke ngizithulele nxa ngiphila hayi ngimele sesendela komunye ngumuntu ngizithulele hayi bazalwane uhlubona siyaziqila lapha umuntu angafa sokuphelile yikho kusenza nyakanye emhlabeni yena engekho ngoba kalanta yaziyo asikholeni iBhayibheli ukuthi uvuko lukhona kuJesu kuphela ngayisesisa yebo kwesikhathi yazabantu bethana lo wenza so inhlanhla ukuthi bani siwatshona athi yabona nawo saphila bangasozayenzi ufuna ukukhuluma hayi yena lethi into ngumfundisi akula lutho ongalwenza loba engathatha unkosikazi akusela lutho lwenza awusela sabeli asikuzwisiseni balaleli ukuthi akula lutho esilwenza singarojwa nguSathani imfundiso yakhe yamanga uyabona uNkulunkulu angakhuluma ilizwi noSathana akhuluma ilizwi okukaNkulunkulu loba kungazwisiseki thatha okukaNkulunkulu ngoba nguyo leqiniso uJohane ngo8:44 uthi uSathani vele umqambi wamanga nguyiso wamanga nxa ekhuluma amanga ukhuluma okwemvelo yakhe asimbalekeleni uSathani silandele uNkulunkulu yikho kulempilo kuphela akutsho lakho lokucina ngamafitshane kuwo bonke umfundisi abesesitsho la lokucina abesesikhulekela ke kodwa kube ngamafitshane nxa kusiya ngokwemvelo yomuntu kakula muntu wenkolo ethile okumele achasise ngendlela yakhe kodwa sonke kasihlanganeni eBhayibhelini sazi ukuthi ngoba isono sangena siyafa uJesu nxa sikholwe kuye sisaphila uza kusivusa ekuzeni kwakhe kwesibili sesizwile ngokuthi umuntu wavela ngaphi lokuthi umuntu uyafa lesono senzani lindelani ivike lilandelayo lapho esakhuluma khona ngethemba elimangalisayo kuTestament elitsha lelidala iBhayibheli liselicacile ukuthi abafileyo ngabaya ezulwini khonapho besifa balindele uvuko kodwa balele ngolimi leBhayibheli izihlobo ezithandekayo asimthembeni othembisileyo uNkulunkulu uqotho uyayazi indlela asimthembeni simkholwe singethuswa yikho konke lokho abanengi siyachitha ingcebo silandela kula uzimo ukuthiweni ubone sesifuna ukuxolisa abafileyo asixoliseni khathesi besaphila singarojwa nguSathani umlimo lomusa angana ngasenzela umusa sibe ndokuthandaza amen babo sezulwini siyabonga ithubo siboleke lona ukubana statiche ilizwi lakho sizwile uSathana angafuni sikuzwe amanga akho akuqala ukuthi asikufa fi siyakholwa ukuthi abantu bayafa bayalala akula lutho abalawaziyo abasela sabelo sicela Nkosi ukuthi sikuzwisise lokho senelise ukuthi sisaphila khathesi senze kuhle sincedise Nkosi kusifundo sona lesi siphathane kuhle la nxa sesilala silale silethemba singakhali njalo njengabantu abangela themba silindele ukuza kwakho kwesibili lapho siyakuvuka khona sihlanganele embusweni wakho ozayo masinyane lo ngumthandazo wethu okukholwa ngameni kaJesu Kristu silibonga manje kuze kube naphakade amen amen amen